Y fãa ne zabre saban television a get ba yaa sũ-noog ne tõnd tɩ d paam yãmb wakat kãngã d kiiba yaa ne moor pʋgẽ zuradame na n yɩ wotone tɩ Mali député rãmba taoor soaba bãmb zĩnda ne député rãmba waoogdã ka ne rũndã yibeoogã wotone yɩ wakato neda sẽn kell n zẽgs koeese sẽn yaa AES a tẽmsa député rãmb gill koeese. B yeelame tɩ AES a tẽmsa nin-buiidã b ra maan dabeeme tɩ AES a na n tõogame rabeem ka ye. D kɩba yaa wɛgsg pʋgẽ na n wa tʋʋma b koeesã tɩ yɩ wotone. D kɩba yaa pʋgẽ na n wa tɩ wilg yeelame tɩ fondation Revi rãmba bãmb wa ne tʋʋm paalle yaa yam sẽn na n sõng neb nins sẽn be b fara pʋgẽ wã tɩ b tɩlge la b nafe ka la bilf pʋgẽ me a daooda yãmb weoog na paasd vẽenem saam-biisi. D kɩba yaa zurad la woto tɩ d na n wilg yãmb tɩ d kɩba yaa pʋgẽ me d na n wa tɩ yalsame tɩ bõe d paama sõsd n taaga yaa monsieur Michel Nikiema, b yaa Mich Telecom taoor soaba neda b zãmsda nebã telefon sa manegre delle pʋʋsi la nin-zaabre. Zabre kɛɛmã. Laafɩ bala. Laafɩ. Barka. D na n wa paam sõsg nebã ka la bilf pʋgẽ bala m saam-biisi tɩ d kɩba yaa pipi zĩigẽ tõnd na n wilga yãmba tɩ sẽn na n yɩlẽ tɩ nin-buiidã naonga la b nimbãanegã sas n kẽ ne laafɩ wa bao bʋɛɛngẽ wã a tẽngã taoor soab yãka yam wotone n sik teed sõor kõn bãng n sõd wotone n kõ ministr la ning sẽn geta laafɩ wa yelle tɩ b reeg n sõnge Burkina Faso wen vɩɩsa a naasa dɩl log tɩ yɩ kẽnds be be teeda taab be be la d na n basame t'a Sidiki Kabre paasd vẽenem. Yaa log tɩ yi kẽndse la tɩ tɩ wa mobiles la b maneg n teke t'a tar sã ne logtr yɩ teedã fãa ne logtɔ n maa b leb n paasa tɩ d buud toor-toore sẽn kẽ ne laafɩ wã wɛɛngẽ tɩ bõmba me b na n tall n kẽnga Burkina Faso wen-vɩɩsã zĩig ning fãa n tɩ sõng nin-buiidã wa sẽn segd sẽn kẽ ne laafɩ wã baoog wɛɛngẽ. Kũunã woto me yaa tẽngã taoor soaba kapitɛn Ibrahim Traore yaa bõn meng n dɩk b toore n kõ sã ne mins ning sẽn geta laafɩ wã yelle a Robert Lucien Jean Claude Kargougou. Dɩd bõmb sẽn deeg kũunã wotone wã pẽgame la b wilg tɩ bõmb me na n maana pãng sẽn tõe sẽn na yɩl n da tõog n ta zĩig ninga sẽn segd n ta yã. La zĩigã pʋgã laafɩ wã ministr zẽka koɛɛga n wilg tɩ bõmb datame tɩ tee ninsã tẽngã taoor soab sẽn kõ wotone wã bɩ log tɩ yãmba le nin-buiidã tõog n kogl b sõma t'a yɩ bũmb sẽn na n yɩl nafa la a wogle. Dɩ b sẽn kõ kũunã sa wotone wã tẽngã taoor soaba kapitɛn Ibrahim Traore b zẽka koɛɛ bala n wilg Burkina Faso nin-buiidã tɩ wakat kãnga weoogã bãa tara pãnga. Rel b kota nin-buiidã tɩ ned fãa modg n manega sẽn be zĩig ninga tɩ yɩ yolgemde tɩ b tõog sõng taaba n zab ne bõn-kãnga. La tɩɩda woto sẽn paam tɩ tõog n na n kõ nin-buiidã yaa sẽn tũud ne Burkina Faso goos ne ra ne pak n taas sõngre. Ad bãmba rãmbã yaa b zɩɩm la bãmb yãk n kõ wotone yaa sul ninga b sẽn boond tɩ Mouvement pour le réveil de l'Afrique rãmba n maan wotone rũndã yibeoogã. B yeelame bãmb sẽn yãk b zɩɩmã me n kõ wotone wã pa bũmba foe yaa na n wilg vẽeneg fasɩ bala tɩ bãmb me naaga b toogo Burkina Faso na zab n tõoga wɛɛngẽ. B yeelame tɩ zĩ-rãmbã sã n kõ wotone wa n tɩ mikame tɩ yaa tẽngaan bãn-dãmbã tɩ leb n yaa VDP rãmbã n paam sã n pʋgre zabrã zĩig n bala zɩɩm sã n yeel sã n be sʋka yaa faag-faaga leb n pa rẽ me ad ket n sõngdame dɩl yaa zɩɩm man dãmb na maan bãmb koabga la b sẽn paam n kõ wotone wã Abdoulaye Kinda na n paasd vẽenem. Mouvement pour le réveil de l'Afrique koɛɛ-koɛɛg MRA tao-biisã b gãda taab wa ne yɛnga. B wilgame tɩ tẽngã taoor soab sẽn yãka zɩɩmã yɩ na-kẽnd sõng n kõ bãmba rẽ so tɩ bãmb me tigs wotone sẽn na yɩl n yãk b zɩɩmã. B wilgame tɩ bãmba pa tõog n kẽng zab-laagã zug ye la sẽn na yɩl n wĩneg tɩ bãmb me bee ne tẽngã b na n yãka b zɩɩmã wotone tɩ zem tɩ yaa sodaasã wall VDP rãmbã sã n wa pɔgle bɩ zɩɩmã paangrã yɩ zu-loeeg ye. A Mahmudu Wedraoogo la sulla taoor soaba tɩ b gomd n tõndo. Tõnd na n yãka zɩɩmã. N kõ tõnd yaa pa ned kẽem nambã sẽn be weoogã pʋgẽ yʋng la wĩndgã yãbd tõnd Burkina Faso na paama soog menga n dee tõnd yaabã soolem n kõ tõnda tɩ ned ning sẽn wa n pɔgla fãa bɩ mik tɩ zɩɩm beeme sẽn tõe n yãkɛ n kõ soaba t'a paam n põsg kũumã. Tõnd me pa tõe zabugrã wa n kẽ weoogã bɩ tõnd modg n yãk zɩɩmã tɩ b sã yetɩ soda n pʋgl yaa VDP n pʋgl tɩ yaa zɩɩm sababo pa segd yɩ sabab tɩ tõog ne a yõore kamba tɩ mi n bẽerẽ tɩ yaa wa pali wã tõnd tara nebã tɩ yaa pagba tɩ ba yãbd rogem zɩɩm poorã pa segd n ki ye. B sẽn sɩd maan boolã zãma wã yɩɩ wɩsg sẽn sɩd sake neb kẽer tõnd sẽn pẽneg zĩigã pʋgẽ gomda ne tõndo. Tõnd wa n na n yãka zɩɩmã sõng sodaasã ne VDP rãmbã. Fo me sãn tõog n yãk f zɩɩmã ba yaa paosa yembre n sõng neda bãng n sa tɩ yaa yõod la fo sẽn fãaga. Tõnd ma rãmbã yaa vik n yaa tɩ yaa bãmb pãmba yaa bãmb sɩdba la sẽn be weoogẽ wã n zabd n tɩ zɩɩmã mi wa yaa toog nebã. Tõnd sãn zĩ zagsẽ wã n ka yãkd zɩɩmã tɩ wala tõnd bii wa paam sãn pʋgr t'a zɩɩmã sãn daa wʋsg weoogẽ wã wa tara log tɩ yaa yit tɩ mi tɩ zɩɩm ka be sẽn na n ninga donc tɩ wa tʋmd yõore yẽ me ka le naf tõnd kɔa la rɩk tõnd boond pagba fãa n be Burkina ween vɩɩsã a naasã pʋʋrẽ laoga wala taoore tɩ wa yɩ yãgs zɩɩmã sõma. B le kell n zẽkda boole n kot nen-buiidã zãnga tɩ ned fãa modg n tõog n yãka zɩɩm n sõnge tɩ yaa haya n zẽkd sugre. A Sayuba Traoré n gom ne tõnd zĩ-kãngã. Neb sãn tõe n be weoogã tɩ neb tus ka tɛk n zabd zabrã yaa tɩlɛ tɩ salgr y kasb t'a loe yaa tɩlɛ tɩ bugrã pɩʋʋga ned la sã n pɔglge yaa zɩɩm n na n yi zɩɩmã sã n yi yaa bõe n na n complete yã wã yaa exemple sõng tɩ naabã meng yɩ n wĩnge fo yaa naaba fo yaa more fo yaa katoliki fo yaa ning ning fãa nebã fãa yik tɩ haya wakat taame tɩ tõnd tog n bas gom zaala la tʋme tɩ tõnd tẽngã paam laafɩ président wã kẽngda vitesse nebã tog n zoe vitesse n pʋgã tʋʋm kãngã yaa tʋʋm sõngo. Mouvement pour le réveil de l'Afrique sẽn yãkd zɩɩmã wotone wã n tõkda naoora yiib n soaba la b wilgame tɩ rasem sẽn wate b na n le kẽ sagsa taaba n le kos tɩ nen-buiidã le tigs n maan wotone sẽn na yɩ tɩ b tõoge n sõng sodaasã la VDP rãmbã. D sẽn na n gom b rãmb yel masã wãm sã n biisi bãmb dãmbã yaa sũyã bãasã yɛla na kolg weoogo n pak bãmb dãmbã ad yaa tʋʋm noorã yɩ sẽn be Burkina Faso ka n zabd ne sũyã bãase tɩ b kʋʋ koɛɛg n boond tɩ sokarbe dɩl b kẽeb tigsg pʋgẽ wotone tigsgã sɩnga rũndã yibeoogã la yaa bũmb sẽn na n dɩke sẽn ta rasem a tãabã pʋgẽ b na n legsa ne taab n kõ taab yam dãmba la bãngr buud toor-toore n ges bãmb me sẽn na n maan to-to tɩ nin-buiidã tɩlge sũyã bãasã dɩl yaa b tigsgã nin-soab la wotone tʋʋmda pakrɛ tʋmd n taga Yakuba kẽm teoor n zĩnd beene a Sidiki Kabre na n paasd vẽenem. Sũurã bãa namsda nin-buiidã wʋsgo d sã n na n gese OMS sẽn yaa ãn dũni wã tʋʋm noor ninga sẽn geta laafɩ wã yelle b wilgame tɩ lɛɛr a tãab fãa pʋgẽ ned n maan kaalem sẽn tũud ne sũur bãaga rẽn-so tɩ sokar be wã sẽn yaa tʋʋm noor ning sẽn be Burkina Faso ka n na n get sũyã bãag yelle sigrig sɛ-kãngã n na n gom sũurã bãag yelle bɩ d kelga Nobila Valentin Yameogo bãmb la sokar be taoor saba. Huitième congrès wã tõnd yãka tagsg sore sũuri neba n paas bũmb na ning sẽn gʋbga tõnda parce que tõnd miime tɩ wakat ninga bãasa tũuda ne tõnd sẽn dɩta tũuda ne tõnd manesmã tũuda ne tõnd pa maan spora d le miime tɩ nebã lebgda wʋsg n paasdẽ d le miime tɩ Burkina mamsã wã tõnd tara n boond tɩ insécurité wã donc nebã wʋsgo yikdame n zoetẽ n paam zĩse taaba n zĩ tõnd sẽn lagem taab rũndã wã congrès kãngã pʋgẽ wã yaa sẽn na yɩl n takse bõe la tõnd tõe n maane n na yɩla tɩ tõnd neba Burkina neba tõog n paam laafɩ sõngo sã ne sũuro bãasem. Rasem a tãab tõre bãng mitb sẽn be Burkina Faso ka ne la sẽn yɩ tɩ n kɩlemse b na n zĩnd ne taab n pʋ yɛm n kõ taaba n ges b sẽn na n wa ne bãng paal to-to sẽn na yɩl n tõoge n zab ne sũurã bãaga rɩl yaa naoorã nin soab me la wotone sokar be wa sẽn sigd sɛk sẽn wẽnda woto buudẽ a rõnda yʋʋmda na n yɩ koees zẽgsgo bãngr pʋɩɩbo nasaar-dãmb sẽn boond tɩ communication scientifique rãmba sõsg buud toor-toore sokar be wa tũnsa neb sɛk-kãngã pʋgã n na n dɩk lig sẽn tar million a yiibu n kõ tẽngã taoor dãmba tɩ b reeg n sõng b menga sẽn kẽer ne na zab tɩ laafɩ wa lebg Burkina Faso. Masa wã tɩrga ad yaa député rãmba zak n wagda kaane la d na n kẽng tɩ d na n wilg lame tɩ rũndã yibeoogã woto. Mali député rãmba taoor soaba colonel Malik Diao, bãmb zĩnda ne Burkina Faso député rãmba wotone tɩ b na n taab yama yembr sũurã yembre n na n kell n sõs ne taaba yɩ wakato neda sẽn zẽgs koees buud toor-toore la b koeesã pʋgẽ b wa n tɩ kenga AES nin-buiidã pelse tɩ b tõog toogo tɩ sẽn pa wa n pa looge n na n zemsame AES tẽmse b na n paama tõore del kell n yɩ wakat me b sẽn zẽk koɛɛ bal n wilgi tɩ AES député rãmb na n gada taaba n maan sulle b sẽn boond tɩ confédération wã. A Fati Sankara n zĩnd be tɩ yib ne fĩ Alagi Sʋmaila Rabʋna paad bɛɛno. Yaa sã n kãseng la Burkina Faso sẽn deega n tɩ yɩɩda député rãmbã zak n yaa Assemblée législative de transition. B yalsa Burkina Faso député rãmbã taoore n zẽk koɛɛga n pa Mali yen yen bɩ Burkina Faso n yee yen koɛɛ ye, yaa AES tẽmsã tãabã fãa koeese tɩ yaa Mali député rãmbã taoor soaba colonel Malik Diawo n wilg tɩ bãmb n zẽkd koɛɛg ninga kaanẽ wã yaa n na yɩl n kenge AES tẽmsã tãabã fãa nin-buiidã pelse la b kõb raoodo la b wĩngi tɩ gã taabã pʋgẽ la AES tẽmsã nin-buiidã na n tõog bɛɛba. Zĩ-kãngã b wilgame tɩ sika be ne bãmba tɩ nin-buiidã sẽn yebg AES to-to wã tɩ kell n tũ neb tẽmsã taoor dãmbã raaba b na n tõoga bɛɛba. Zĩ-kãngã b wilgame tɩ confédération AES zoe n tuka sore so-kãng la nebã fãa na n tũ taoor dãmbã ne poorẽ dãmbã yaa rẽnda tɩ b kell n sõogd nugu n teesd neb nins b fãa n sãm tɩ bãmb tõe n luba nanamsã bɩ bãmb tõe n luba sẽn be AES tẽmsã fãa taoorã tɩ bale b pa tʋm wa bãmb sẽn dat ye. B wilgame AES tẽmsã nin-buiidã sẽn dat bũ-ninga wã n na n tʋme, AES tẽmsã taoor dãmbã sẽn dat bũ-ninga wã n na n tʋme. Zĩ-kãngã député rãmbã na n lʋɩɩsa b toog wotone la b wilg yã député rãmbã sẽn yaa Burkina Faso député rãmbã, yaa Mali député rãmbã ne Niger dãmb sẽn na n wa yãk yam ne no-rɛɛsb ninsba wã, yaa bãmb n na n naag taaba n gãd taab député rãmb sul pʋgẽ n yɩ AES nin-buiidã no-rɛɛsdba. Malik Diawo wilga wotone Burkina Faso député rãmbã zakẽ ALT wã vẽenem kell n kõ zĩ-kãng n wilgi tɩ arzũmã raar wotone wã b na n tɩ yɩ ba yãkda n tũ ne kosg sẽn kose tɩ b na n yɩ tʋʋm kẽeng soso pʋʋsa tɩ yaa pãag piig rãmb sẽn yaa Afrik tẽms wʋsg pãag piig rãmb sẽn wa n zãms tʋʋma a na n baas tigsiga t'a Malik Diawo na n yɩ soso pʋʋsa arzũmã wotone waoogd kaane. Ad na n kell n paa zĩ-kãng wɛɛng n wilg yãmb tɩ Mali député rãmba taoor soaba colonel Malik Diao nin-kãngã sẽn kell n sa député rãmba zak n rũnã yibeoogã rẽ loogr poore midi wã poor bala b paama sɛk ne Burkina Faso tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré tɩ b reegb lame tɩ b sõs ne taaba yɩ wakat wotone nin-kãngã sẽn yaa Mali député rãmba taoor soaba b sẽn dɩk Mali tẽngã taoor soaba Simi Goyita pʋʋsem wotone yɩlenga n taas Burkina Faso tẽngã taoor soaba yɩ wakat me Burkina Faso tẽngã taoor soaba sẽn kell n kose Mali député rãmba taoor soaba tɩ b lagem taaba ne AES tẽms député rãmb wotone n gã taab n kõ taab paɩse n tʋme tɩ na n yɩ neere. D na n kẽngã taoorem sãn-biisi Burkina Faso na me n kẽng taoora wɛɛngẽ wilg tɩ sõng pagba la kom-biibã nug-tʋʋmã wɛɛngẽ wã ad sul-kãsengã b sẽn boond tɩ Fondation Revi rãmb waa ne yam paala tɩ sẽn na sõng wotone tɩ sẽn be b fara pʋgẽ wã b tõog n yɩ fara pʋga la b me tõog n tɩlge del yaa nug-tʋʋm zãmsgo n leb n paase sõngba tɩ b pags tʋʋm noyã b toore del b kõosg rũnnã yibeoogã wotone tɩ tʋʋmdã na n kell n tɩʋse a Daooda Yãm-weo ne Richard Kabore n zĩnd be la yaa Daooda Yãm-weo la sẽn na n paas tõnd vẽenemã. Fondation Revi sẽn yaa sul ninga sẽn yãk b yam n na n tɩʋs y ne tõ wã sẽn yaa yam yãkre n na n sõng pagba la kom-bibiisã tɩ b tõog n yi fara pʋgã ad yaa tʋʋm buud toor-toor sẽn ta bãmb 50 la b na n yãa ne nin-buiidã wotone d kelg sulla taoor soaba a Salam Wedraogo. N tõe yaa tʋʋm sore n pakɛ tõnd sẽn pakɛ tõnd me kell n tigl nanamsã sẽn yals woto na n yãag tõndo wʋm tõnd boolgã na n kell n yãag tõndo tʋʋmdame soyã yaa na n kɩt tɩ ned fãa tõog n ninga sẽn tare wala entrepreneuriat wã wɛɛngẽ tɩ tõnd yãaga neb nins sẽn be fara pʋgẽ village nambẽ wã yãmb me la sẽn ne tɩ yɛla lebga toomsã wã yaa yẽna tõnd rata n dɩk tʋʋmd soay sẽn yaa t'a mamd 50 n kõ neb wʋsg n pa tar tʋʋma zen nambã pagbã neb sẽn be fara pʋgẽ tɩ paam n tigl tʋʋm soaya entreprise. Donc mosã unité wã ned fãa. Tõeme n kẽ sul-kãngã pʋgẽ. Fo tara tʋʋma, fo yaa commerçant, fo ba yaa karen-biiga, pa bũmb yaa fo n tar bũmb na ning fãa tõe n ningame na yɩlla entreprise kãngã tõog n yalsɛ n kell n kẽng taoore. Donc nebã fãa nafdame. La CNS Salam Ouedraogo ad leebg la ninga Burkina Faso sẽn maand mosã wã ad pa leebgo sẽn tõe n kɩt tɩ tẽngã kẽng taoore. D kelgba. Leebgã sẽn yaa kẽng tẽngã to n tʋgenda teed n wa koose, tʋgenda rɩɩb n wa koose Burkina ka. Yãmb sẽn ges yaa sẽn tʋgenda ya wala commerce sẽn dɩk wala milio koabg yaa tʋgenda teedo wa na n koose. Bon, milio koabgã yẽ na n koosã na ta milio koabg la zaka yaa ãn ligdi yaa ne buiida ligd la na n tigsi y leb n dɩk sɩlg n yet tʋg n kõ tẽn-tẽngã. Donc tõnd kelld n yaooda tʋʋmã, tõnd financeda tẽnsã taabã tʋm-tʋʋmdbã la tõnd maan talemd ka. Yaa rẽla tõnd wĩnig bala tɩ leebga woto tõnda yɩng wa koosã wala rɩɩbã wala fũutã bɩ ning tõnd n boond tɩ consommation sẽn yaa masin namba yaa yẽ sakdame masin namba tʋʋma teedo yẽ ne tõnd tõe n tʋg n daame wa paam tʋm la sẽn yaa tõnd n consomme daar fãa wã tõnd tʋg n yalsa yẽnne. Fondation Revi sẽn yaa tʋʋm noor la ninga sẽn n yã yamã ad yaa 2015 yʋʋmde la rog yã b yãab me ad yaa na teel nin-buiidã tɩ b yɩ fara pʋga. D ket n gomda nug tʋʋma yellem sãn-biisi fãa yaa na yɩl n bala n zab ne tʋʋm kaalga masã tõnd sẽn na n gom ne yãmba yaa tʋʋm noorã yembre b sẽn boond tɩ Mich Telecom yelle tɩ nin-bãmba b rɩkda zãmsg buud toor-toore sẽn kɛɛd ne telefon sã manesgẽ n taasd kom-biibã la sẽn pa kom-biibã fãa yaa na sõngẽ tɩ b me bãngẽ tɩ yɩ tʋʋmd n kõba tɩ b naage tɩ b zab ne tʋʋm kaalga Burkina Faso. Del Burkina Faso tẽms wʋsg pʋʋsẽ wotone wa wagda kala tẽmsã taaba b rɩka bãngre n kõ neb wotone so-kãngã b yãka b yam n dat n kẽng bubudi la so-tẽngã pʋgã tɩ rɩk bãngre n kõ bãmb dãmbme dɩl n na n naaga taab n tẽege zãmsg wa zãmsgo sã telefon sã bãngre a na maneg tɩ yɩ sõma nin-bãmba sẽn da kell n dɩke n kõ neb wakat sẽn looge yaa ne Alaji Sumaila Rabo. Yaa kom-bibiis sõor na maan 50 woto la sẽn paam zãmsgã ka sẽn kẽnd ne nug n bãensã manegre Mich Telecom tʋm noorã sẽn sigla zãms kãnga yaa sẽn na n sõng kom-bibiisã tɩ b tog n paam nug tʋʋmde n tõog n tʋme n yidg n menga. A Michel Ninkɛɛma sẽn yaa Mich Telecom tʋm noorã taoor soaba gomda ne tõndo. Mam mikame tɩ mam yaopã mam kẽemdã n ka tar tʋʋm ye, tʋʋmdã kaalem ka be Burkina Faso ka yaa toog neba yẽ ne yĩng la mam yãk m yam mam dɩk n bãngrã n pʋɩ ne mam yaopã ne mam kẽemdã n dat tɩ tʋʋmã kaalem boogo tɩ jeune dãmbã meng wʋsg pãngã n wa n kẽ tʋʋmdã pʋga Telecomã tʋʋm pʋga tɩ fo tõe yeelame tɩ a ka tʋʋm na n na fo ye pĩndame lame tɩ bõe tʋʋm yaalg ka be ne yaalg be. Donc da dɩk tʋʋme tɩ ka tʋʋm sõm dɩk tʋʋm fãa naame t'a yɩ tʋʋm sõm ne fo. Zãmsgã sẽn wa n na n pagã kɩlems woto ad kom-bibiisã yẽ b paama bãngr kaset sɛba sẽn wilgdi tɩ b tõe n sɩnga tʋʋm masã rɛɛmdɛbã Matiti premier bãmb me paama zãmsga bɩ d kelgba. Forma même paam attestation 5 premier pʋgã m zĩnda beene. Donc tɩ m zẽkr pʋʋsg ka yaa pʋʋsem kãsenga n na n taasa Miss Telecom ne yam yãk ning yẽ sẽn maana tʋʋm kaoolgã na kõla wee yĩnga Burkina Faso regisã naasã fãa kaane. Donc Burkina sẽn datame yaa neb a wotone. Donc neb a woto sã n yaa wʋsgo chômage a ka na n be zĩnd Burkina Faso kaane. La sã n ne busem wa yɛlgẽ kam naabã kiiba b maanda doos woto n kõt kom-bibiisã b beoog tʋʋmã pʋgẽ. Mam yẽ n kote la m ningd b doose yaa b re reeg a tɛsã so-rãmbã n tɩ bas n saada n zĩ kɛsg rãmbã wã ye mam ningd b la doaaga tɩ wẽna barkba wẽna kɩ tɩ b rɩ b tʋʋmdã yõodo wẽna baas neere. Mich Telecom tʋʋm noorã boonda kom-bibiisã fãa sẽn paam zãmsgã tɩ b ra rɩk zãmsgã b sẽn paamã n sib kord n tɩ be yir n gõe ye tɩ b rɩka n kẽ tʋʋm pʋgẽ woto n tõog n yidg n menga b kell n tũnuga be na n pʋ Savane Media sẽn yãgd bãmba b tʋʋmã bu-toor-toor fãa pʋgẽ. Mich Telecom tʋʋm noorã ad b tara bãng minim sẽn kẽer ne zãmsgo a ne koosgo nug n bãensã la a teeda taabã wɛɛngẽ. Deli yaa kiba kãngã zug la d na n zom bala tɩ d bee ne tʋʋm noorã taoor soaba yaa Michel Ninkɛɛma yaa Mich Telecom taoor soaba del yaa bãmba n yaa taoor soaba n zãmsd nin-buiidã woto sẽn kell ne telefon sã manegrã dɩl d yãame tɩ wakat sẽn looge y zãmsa nebã telefon sã manegre wagda kala tẽmsã taaba so-kãngã yaa bubd dila so la la tao tɩ kẽng bubd dila so wã d na n deng n sʋka yãmb sẽn zoe n zãms neb wa sẽn zãms nebã n yãnasa dãmb yɩ d bilẽ wã yãmb sã n na n wẽ gɛɛl n gese y tʋʋmda sẽn yaa soaba bõe la yãmb tõe n yeele rɩ sũur noomã ne y tʋʋmda. Ok, na n pʋʋsa yãmb barka. Yãmb la barka. Sẽn yɩɩdame na n pʋʋsa roogã taoor soaba Alaji Baba Sinaaba. B sẽn deer mam daar fãa la yãagr maama la m pʋsg roogã rãmb fãa baraka tɩ bilan mam tɩ n kõ bilan wã a sũ-noogã yɩɩda goama parce que mam zãmb nebã tʋʋmdã mam zãmsa tẽn-kʋdgo pʋ-tẽnga ku-pɛɛla tẽng ka tɛgse wʋsg rũnã rũnã tall n nug tʋʋmde parce que mam tʋʋmdã modɛlã yaa na yɩl n lʋɩte ne tʋʋmdã kaalmã wala mam naara capitaine Ibrahim programme pʋga n be be na yɩle tɩ mam yaopa mam kẽem dãmbã naag nikr fãa tõog n paama nug tʋʋmde n paam tʋme. Dɩl tʋʋmdã taki taki meng yaa bõe yãmb tõe n vẽneg nebã n paas tõnd me sẽn togsã? Tʋʋmdã taki taki yaa telefon dãmbã zãmsgo, telefon dãmbã zãmsgo dat lame tɩ fo telefon sãn ka sõma, fo telefon sãn ki bɩ koomã kẽ fo telefon pʋga fo mam wilgda mam kambã client ni nu-buiigã ne yɩ tɩ tõog n bãnge tʋʋmdã nengã yaa to-to ninga m le wilgda n le kẽeda telefonã pʋga na yɩ tɩ nin-kãn fãa tõog na n bãng tʋʋmdã bɩ yaa tõog tɩ a sãn tõog n zãma tʋʋmdã bɩ yaa tõog tɩ paka meng zĩigẽ n tõog n manege a me rẽega. Aw, yãmb daaba la woto la rẽ yĩnga zãmsg ning yãmb sẽn kõba yãmb tara kasete bɩ ned a ye yiib b tõog n lugl b toor n tʋʋm noore? N pʋga yãmb bala kʋsg yẽ yaa wʋsgo n tara kasete wʋsgo tɩ mam zĩng bo moto wã neb wʋsg yẽta maam b miime tɩ tʋʋmdã nafa bãmb sõma waoogdɔ ka n ka yir waoogdɔ ka parce que m zĩig raar y meng tɩ paag y bool maam tɩ mam tus piiga mam telefõnã pʋga mam ka mi a nini mam boola ye yãmb trompa mi yãmb toola mam yele tɩ ay bãmb pa trompe tɩ bãmb bi-pugla wa zãma tʋʋmdã ne maam la bi-pugla la a sud rũn-kãngã raara donc bãmb sʋʋdã noomã la bãmb tool mam tus piiga. Dɩl kom-pugli me zãmsa telefon sã manesem? Tõnd kom-pugl wʋsg meng zãmre. A tɩ yaa sõma. A tɩ yaa sõma. La d neem tɩ so-kãngã y kʋm n lebda bobo mosã yaa bobo kom-biisã n boole bɩ yaa yãmb me yãke yam moto? Yãmb na n get tõnd tʋʋmdã modɛle tõnd ka tʋm yaare parce que tõnd na n seg tõnd na tɩ maana formation wa tɩ yaa neb n bool tõndo yãmb na n le make tõnd yeelame tɩ waga ne grand waga tõnd na maan waga wã tõnd maaname tɩ nebã noogo tɩ nebã le demande tɩ tõnd wa tõnd le maana pʋ-tẽnga nebã le demande tɩ tõnd wa donc bobo wã me tõnd digdã yaa bobo jeune dãmbã menga wʋsg waa ka maan formation tɩ o zo-rãmbã sokdba tɩ o bool tõnd tɩ tõnd wa sẽn yɩɩda tõnd tara partenaire be Obeida Global Tech yẽ mengã zɛka noor wa paam mam waga ka tɩ mam wã maan formation be le paasre université wã rãmbã bãmb me le ning noor be tɩ tõnd me wa maan formation be sabab kãng la tõnd me yetɩ bõ tõnd na organiser la bobo mansã. Na n yɩ wakat bʋgɔ la yãmb koɛɛ ne bobo kom-biibã? Ok, formation wakato a yaa tui-kãngã rasẽm a yopoe tui ninga ne ki wã uta rasẽm a yopoe na tɩ baas uta rasem piiga formation wã me a yaa rasem a naase rasem a naasã tõnd na n dɩk b la noor a yiibu daar fãa la tɩ tɩ yibeoogo la zaabre donc deux séances, séance a yiibu daar fãa formation wã me ligda tõnd sika ligda bala plus promo parce que yaa vacance rãmb wakato donc tõnd lame tɩ yaa vacance tõnd na tame tɩ étudiant rãmbã élève rãmbã wa wʋsgo tɩ tõnd maan plus promo tus a nii sinon pina tõnd da mi maana tus piig la yiibu. La ket n tõe n gʋlsa yʋʋr bɩ wotone wã y rɛgsa yʋya zoe n saame lebga kẽng n tɩ sẽn zoe n gʋlsba zãmsgã? Ked tɩ n gʋlsame tõnd boona bobo kom-bi-biisã sẽn yir bobo sẽn ka bobo fo be yaa Côte d'Ivoire tɩ yaa yɛ parce que tõnd formation rãmbã kɩtame tɩ nebã yita tẽng zẽn n watẽ tõnd boona ninsã fãa sẽn kelgra tõndo sẽn dat n wa kẽ formation wã pʋga o tõe n boolame o tõe n wa bobo tõnd na n wilg zĩig ninga wa gʋlsa maa tɩ tõe n boolame n gʋls par Orange Money wʋsg wẽ wa toor na ligdã yõg n wa formation raare. Bɩ wilg zĩigã wã? Ok, yaa formation zĩigẽ yaa cité universitaire Koubawe de Belleville Bobo la formation meng zĩigẽ. Dẽnd b sã n kẽng be b zoe n tõe n tɩ gʋlsa b yʋa. A kẽng be zoe tõe n tɩ gʋls b yʋa wala. Aw, deel yaa wotone n bala pa tũ nem kẽa karengõ m tara diplôme bɛda deel yẽ ned ning wã dat zãmsga baa pa karme yãmb tõe n sõnga lame? Bala kʋsgo tõnd korenga tõnd formation wã a ka tũudi fo mi korengo fo ka mi korengo ka tũud woto ye tõnd formation wã tõnd maana la moore parce que na yɩle tɩ neb wʋsg sã wata ba fo ka kee kolle fo na paam n bãngã lame baa tõnd na n dɩka fo rasem a tã yaa tɩ la tɩ fo bãng réparation de téléphone na yiib soaba tõnd formation wã fo wã tã n kẽ formation baa fo ka mi baa fɩ tõnd booname tɩ première section ni deuxième section tõnd welgda groupe. Bɩnam tɩ première section rãmbã b be CP1, bãmb na ka mi telefon nambã pakre, bãmb na ka mi bãag fɩ, bãmb n wa tõnd ningda la première section. Deuxième section, neb ning n zoe n mib telefõnã manegda n dat n biis f bãngrã lame tɩ teer n be fo yetɩ fo mi tɩ fo wã tã n kẽ tõnd formation, fo ked ka mi baa fɩ, tõnd boonda fo tɩ deuxième section. Donc yẽ soaba tõnd ningra fo CP2 tɩ fo kẽng be tɩ zãmse. Fãa delle tõnd sõsga pʋgã bõe la yãmb tʋlg n yeel tõnd me pa soke tɩ yaa tɩ sõsga saab la woto? Yaa sɩda, mam na n pʋsa yãmb baraka. Yãmb la barka. Y maana neer wʋsgo yãmb sẽn dee mam sãana yĩnga la mam tar koɛɛ ninga na n kõ jeunesã sẽn yaa waga ka sẽn yaa zĩig ning fãa. Mam datame tɩ nebã maan wa nin-yãgbo tɩ tõnd limite a place, parce que yãmb mikame tɩ masã tõnd yãka neb tɩ b be bobo université wã rãmbã, bãmb yaa toore. Tõnd mengã maana fo yaa étudiant, fo segl wã ne carte d'étudiant wã wa gʋlse, yẽ prix meng yaa toore, prix kãnga tɩ ka tõe n gom woto ye. La fo yaa étudiant, tõnd tɩ wa ne fo carte bala, fo ta université, fo yaa étudiant, fo rat n kẽ formation wã, fo na n deega, fo na n gʋla fo prix ning fo na n gʋlsa, yẽ fo na n kɩsa fo carte. La fãa ka étudiant, prix kãng la tus n nii wã wala yib soaba. Tõnd datame tɩ ned ning fãa sẽn na n be zĩig zãne n ka tar zĩig na n gãane n dat wa maan formation, tõnd tara zĩig site wã pʋga na n kõ yãmb tɩ b rãmbã gãan la pa n maan formation rasem a naasã n taa, b rãmbã n sɛ, b na yik n looga. Deel bobo rãmba tõe n paama zãmsgame ne zulu? Bobo rãmbã tõe n paama zãmsg ne zulle, ne français, ne moore. Tõnd maana équipe bãmb fãa tɩ fãa zoe degame yaa prêt. Bɩ tẽ wakatã la y tẽ zĩig ninsã b sẽn tõe n gʋlb yʋya tɩ d pagd sõsga. Ok, tõnd na le wilga yãmb zĩiga formation zĩiga, formation meng na n zãms zĩig ninga wã la cité universitaire Koubawe de Belleville Bobo pʋgẽ wã. Yib soaba yãmb dat n tɩ gʋls zĩig yãmb tõe n bola numéro ning yãmb tõe n tɩ gʋl n be Bobo wã, a yʋla Obeida Tek, yẽ numéro wã la 76 24 03 97. Yãmb n bool yẽ soaba a bee Bobo, yãmb paam yẽ na n paam n gʋls formation wã be. Sã n waga ka yãmb menga numéro wã ya 70 17 02 40 ni 77 01 88 99. Y bark wʋsgo. Savan Télévision getba tõnd sẽn da sõsd ne ned ning wotone wã yaa monsieur Michel Nikema, b yaa tʋʋm noor ning b sẽn boond tɩ Mich Télécom taoor soaba. Del bãmb tʋʋmde yaa rɩk bãngre sẽn kẽer ne telefon sã manegre bãng minim wotone n kõ nin-buiida, yaa rẽ tɩ wilg bala tɩ b sig la formation rẽ me la b sẽn boond nebã tɩ b wa yi bãmb forma tẽmsã taaba. La so-kãngã wã yaa Bobo dɩ la so la b lebda tɩ boond Bobo nin-buiidã bãensã limoro la b sẽn basa bilga zĩiga kelg neer n leb n kelg n yɩlme n paam tõk nebã tɩ b yeelame tɩ b naaga b tãn-koeem woto dat n sõng tẽngã naaba n zab ne tʋʋm kaalmã d kibaya na n yɛl saka tɩ d pʋʋs bãmb bark la d pʋʋs yãmb barka tɩ Wẽnd sã n sak beoogd paamda taab ne kibaya taaba.